Ихәыҷымкәа изызҳахьада арҭ ацәаҳәақәа ззымдыруа уаҩ дыҟамзар ҟалап, аиҳабацәа еснагь рҽазыршәоит ахәыҷқәа аҭынч ԥсҭазаара рзаԥҵара, аха уи ахьынӡарылшо иаарту зҵаароуп. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рыхьчара амшныҳәа ас еиԥш мҽхакы ҭбаала Очамчыра араион аҿы иазгәарҭеит раԥхьаӡа акәны. Ақалақь аҿы имҩаԥгаз аныҳәа иалахәын шәҩыла араион иқәынхо ахәыҷқәа. Аусмҩаԥгатә аартуа, дара рҿаԥхьа иқәгылаз араион ахада Беслан Бигәа ирзеиӷьеишьеит аҭынч ԥсҭазаара аманшәалара ақәҿиара дуқәа. Дети — это наше будущее, будущее нашей страны. И хотелось бы пожелать в первую очередь, конечно же, чистого неба, крепкого здоровья и достигать всех целей, чтобы они были настоящими патриотами своей Родины. Также, конечно, хотелось бы выразить большую благодарность Ляке Голандзия Вахтангу, депутату парламента, который прислал нам бесплатно мороженое, Отару Кишмария, который поставил сладкую вату и попкорн, Дато Харчилава, Омару Хиба, всем участникам, которые организовывали этот праздник, отдел молодёжи, отдел культуры, отдел образования и всех неравнодушных граждан. Анаҩс ажәа рыман араион аҿы еиҿкаау еиуеиԥшым ахәыҷтәы коллективқәа. Инарыгӡеит ашәақәа, икәашеит, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Зегьы сгәаԥхеит, даараӡа ибзиоуп, иԥшӡоуп зегьы. Бҩызцәа ирзеиӷьыбшьарц ибҭаху? Агәабзиара, агәамч, аманшәалара. Сара исгәаԥхеит ақәгыларақәа, убас есышықәса имҩаԥыслааит аконцертқәа, убас егьырҭгьы исгәаԥхеит, иҭабуп идуӡӡан имҩаԥызгаз. Абҩызцәа ирзеиӷьыбшьарц ибҭаху? Агәабзиара, агәамч, аԥхьа иргылан агәабзиара, аҵарамш, аҭынчра. Иазгәаҭатәуп аныҳәа иалахәыз ахәыҷқәа зегьы рзы ишеиҿкааз еиуеиԥшым аицлабрақәа. Иара убасгьы дара хәыда-ԥсада ирзыршон аҵааршәи ахаамыхаақәеи. Ашкол хәыҷқәа иҭырхыз асахьақәа рыла еиҿкаан ацәыргақәҵа. Иара тематикала еиуеиԥшымызт, аха аҭыхымҭақәа реиҳарак азкын аҭынчра. Ҳәарас иаҭахузеи, ас еиԥш аныҳәа ахьеиҿыркааз аҭаацәагьы иҭабуп ҳәа ахырҳәаауеит, ари аҩыза ақәцаракра ҳхәыҷқәа ирзыҟарымҵацызт рҳәоит дара. Сынтәа даара абас имҩаԥыргеит абри ахәыҷқәа рзыҳәан аныҳәа ду. Сара хаҭала исҳәарц сҭахуп, иҭабуп идуӡӡан, ахәыҷқәа даара иргәаԥхеит. Ари аҩыза аибашьра нахыс амҩаԥгара уадаҩын, иҟарҵаз азыҳәан иҭабуп ҳәа расҳәоит. Адунеи ахи аҵыхәеи зехьынџьара ҭынчрамзаргьы, ахәыҷқәа ирхароу ҳәа акагьы ыҟам. Ҳара зегьы ҳҽазаҳшәалароуп дара аҭынч ԥсҭазаара рзаԥҵара, рзинқәа рыхьчара, избанзар, иарбанызаалак амилаҭ изызҳауа ахәыҷқәа рыда аԥеиԥш амаӡам. Алиас Қәарсаиа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.